maiv, ninh duqv lauh haic, hnyouv maaih youh nzauh, benx dorngx jauv mienh caux wuov laangz hnangv. Maaih lamh kaux dorngx wuom-mueic liouh cuonx. Gorx-youz aac, meih mingh haaix ndau? Meih nyei youh nzauh ziouc haih tengx jai nzengc, gan yiem meih hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv. Ninh nyei njoux en mbenc ziangx bun meih. Yie haiz Ziouv nyei qiex janx yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yiem meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx. Hiuv nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Meih nyei hnyouv haih tiux ndongc naaiv nzauh, oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, dongh Njoux mbuo yaac zoux mbuo nyei Ziouv, fungc meih nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yie haiz Ziouv nyei qiex heuc jienv yie, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, yiem meih nyei eix benx siang nyei daaih, weic naaiv cingx duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh sung jienv buoz zuov jienv meih nzuonx. Heuc nyei fai Ziouv hnamv meih ndongc haaix, ganh goiv hnyouv zoux Ziouv nyei kuv gong. Zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hiuv haic mbuo aengx muonz duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz se faam hlaax 20, 2026, se longx hiuv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yie mbuo biei dauh fin-saeng yiem naaiv nzoih nyei oc. Weic zuqc aav laai nor mv douc qangx nor ninh maaih gong camv deix yiem ndiev Singapore deic-bung nor ninh maiv duqv kungx, ninh zuqc hoqc sou fai zoux deix nyungc gong haaix, doix ih hnoi doix norm ziangh hoc nor ninh mv duqv kungx. Hnangv daaih mienh muoz zuqc zuov yietc i buo hlaax nyei dorngx oc. Hnangv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yaac bun deix fin-saeng mbuo zorqv yie deix mienh muoz oc. Fin-saeng ndau wuov, yaac fuqv fin-saeng aqv, bun fin-saeng zorqv yie deix mienh muoz. Baengh orn, baengh orn mienh muoz doic, ndau wuov a'hneiv duqv aengx maaih qangx buangh mbuo. Ndau wuov jiex daaih norm leiz-baaix mv duqv buangh nor, ca'nqaeqv norm leiz-baaix, mv baac norm leiz-baaix da'nqaang daaih buangh mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz yaac jorm hnyouv nyei, mv gunv ndau wuov haaix zanc yietv koi daaih yaac duqv buangh mienh muoz camv nyei, juangc jienv mangc maaih bieqc daaih. A'hneiv haic oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Gunv fin-saeng oc. Laengz zingh haic oc, laengz zingh mienh muoz doic jiu-baang doic oc, liuz aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz duqv jiu tongx longx gorx. Yie ih ndorm duqv zuqv jienv naaiv la'gai fin-saeng bun nyei lui. Liuz yie mv nangc eix leiz lorqc, mv baac yie buatc ninh mbuo zuqc se hnangv naaiv, mv baac yie naaiv zoux orqc liuz, se bun cing gorngv yie mv guangc yie liouh jienv nyei, yie hnamv nyei siou jienv nyei. Liuz a'hneiv gauh laengz zingh gorngv Tin-Hungh aengx duqv buangh nyei naaiv. Laengz zingh dauh dauh oc, bieqc daaih aengx juangc jienv jiu tong. Laengz zingh. Fin-saeng hnangv la'gai mienh naaiv, mv nangc hnangv maiv guoqv mienh ih hnoi aqv. Hnangv la'gai mienh nyei lorqc. Bun ziangh hoc wuov, fin-saeng oc, fin-saeng. Fin-saeng ninh dingc dingc deix. Fin-saeng haiz nyei fai? Internet haengh nyei ba'laqc. Fin-saeng nyei internet mv henv fai? Taux daaih loh, taux daaih. Bun fin-saeng. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv aqv, mienh muoz oc, longx hnyouv haic mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv buangh doic hoqc Ging-Sou. Laengz zingh camv. Ok, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, duqv maaih hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih yaac caux jienv cuotv dienx taaih yie naaiv. Naaiv hiuv duqv gorngv maaih mienh, se gorngv haaix zanc mbuo mv cuotv, mienh zanc-zanc naaic taux, nor haaix nor mbuo yaac haiz jangx taux mienh muoz, mienh muoz yaac jangx taux mbuo. Naaiv se dienx taaih zoux gong daaih norm dorngx daaih lauh naaiv hiuv duqv gorngv, o, haiz maaih hietv hnyouv taux mienh muoz, mienh muoz hietv hnyouv taux dienx taaih, ziex nyungc dongh haih longx hnyouv haic. Yaac dienx taaih tengx meih mbuo, meih mbuo orn hnyouv yie mbuo, oix za'gengh laengz zingh camv haic oc, laengz zingh camv. Ndau wuov, ih zanc hnamv duqv mbuo gorngv dien jiex daaih yietc norm leiz-baaix nyei, yietc norm guoqv nyei ndau wuov, maaih deix hnyouv sic, maaih deix hnyouv jauv fai mv feix zuqc mv douc qangx naaiv, mbuo nyei deic-bung za'gengh lunc camv haic. Hiuv duqv ziex norm guoqv yaac hiuv nyei, ziex norm guoqv yaac hnangv gorngv dongz taux fai zoux bun nyauv sic cuotv lingc jienv nyei ndau wuov I^saa^laa^en caux Meiv Guoqv aengx caux jienv ndau wuov Iran oc, mbuo da'hauv jaax mborqv jaax, ninh nor ndanc taux ziex norm guoqv nyei, yaac ndanc taux yie mbuo Taiv deic seix haic, zanc ndanc taux youh tongv nzengc, youh maiv youh maaic, yiem yie mbuo nyei Taiv deic nor, youh maaih maaih nyei mv baac zoqc jienv njiec. Mbuo duqv hungh jaa gorngv ninh mbuo zoux youh gauh camv zinh ndaangc wuov zoux wuov mv baac youh mv maaih maaic mv gaux. Mbuo duqv haaix dauh siou mingh fai haaix dauh dapv tongv mingh siou jienv fai hnangv nor, ninh mbuo daaih lorz mv buatc nor. Mv baac ih hnoi ninh mbuo lorz buatc dauh nor, ninh mbuo baatc hniev deix nyei oc, baatc hniev deix nyei. Ih zanc yie yiem zinh maaiz ih hnoi, zinh maaiz ih zanc yiem ndiev ndeic oc, yiem ndiev lamh bangv ndeic naaiv, yiem ndeic, yiem ndau wuov zinh maaiz cuotv nor, maaih ziex norm youh, ndau wuov youh ciangv fai youh biauv, youh dinc oc. Naaiv ninh mbuo mv maaih, mv maaih youh maaic. Niouv bieqc mingh maaic ninh gorngv nzengc mi'aqv, niouv bieqc mingh maaic nzengc mi'aqv. Se gorngv mv dipv dangh buangv nor, daaih mv taux naaiv. Naaiv aengx taux jienv taux naaiv leiz-baaix hnoi aengx nzuonx, hiuv duqv gorngv hnangv nor haih nzuonx duqv taux nyei fai mv taux, lomh jaav maaih youh dinc fai maiv youh dinc gengh hiuv. Ninh nor se Taiv deic se mv deix i ziex hnoi se hnangv naaiv nor oc. Maaih deix mv deix sic nor nyauv deix nor, yie mbuo Taiv deic mienh nor dauh dauh, se gorngv oix maaiz youh nor, meih yaac oix maaiz daaih tongv siou jienv, yie oix maaiz daaih tongv siou jienv, mv norm eix leiz cuotv daaih yiem jienv yie mbuo nyei deic-bung, haaix dauh yaac oix maaiz youh. Liuz nor, ndau wuov fin-saeng, ndau wuov mv ndaangc nor dinh mv youh mv maaih, mv baac weic zuqc hiuv daaih ndau wuov janx ndau wuov youh ciangv nyei ziouv, ninh maaih i norm youh ciangv oc. Nor yie naaic ninh, ninh gorngv maaih nyei nor, ninh gorngv heuc yie oix longc mbu'ziex dauh tongv mingh dapv nor, yie, o, maaih naaiv eix leiz nor se, mv baac yie ninh yiem zinh maaiz, yie maiv gaengh haih dorh tongv mingh dapv duqv. Nor yie hnamv hungh jaa mv bun mbuo hnangv dapv tongv siou nyei. Ninh hnamv dapv duqv, dapv tongv siou fai mv dapv tongv siou nor, nyei dorn gorngv heuc daaih mv longc zoux, mbuo nor dauh dauh zoux nzengc nor, nyauv taux guoqv zaangc nor, naaiv yie mbuo za'naaic mv maanc nor youh Mv baac hiuv duqv dangh mangc gaax nzuonx daaih taux mv. Liuz nor ndau wuov, haaix nor ndau wuov yiem Zingh Kamv ni, yaac fuqv fin-saeng douc jangx hnangv nor. Mv nangc duqv cuotv jauv mingh haaix ndau daaih, nduov za'naaic mv nangc qiemx zuqc youh nor, mv nyauv haic, cie maaih ndaamv tongv nor liuz aeqv. Mv baac gorngv taux naaic njang hnoi nzauh deix, njang hnoi zuqc mingh wuov naanh bung, hiuv duqv lorz duqv youh dapv mingh wuov naanh nyei fai. Baac hnamv daaih nduov, hnamv jienv nduov se dauh dauh haih gorngv taux ninh mbuo nzauh taux youh nyei jauv nor, tov Tin-Hungh tengx mbenc mingh Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh mbenc duqv. Ndau Meiv Guoqv ni, ndau wuov, fin-saeng Meiv Guoqv douc jangx nor, maaih youh dinh nyei fai? Meiv Guoqv naaiv se dinh youh nyei jauv naaiv se mv nzauh, mv baac jaax-zinh faaux camv oc. Jaax-zinh yiem bu hnoi mv gaengh maaih mborqv jaax nyei wuov, caux ih zanc nor, faaux oix maaih yietc ndorn, yietc gallon aqv. Hnangv nor nyanc hopv nyei jauv la'haaix, ga'naaiv nyanc la'haaix hingv ga'jaaix faaux fai? Nyanc hopv nor, yie mbuo naaiv daaih jaaix lauh aqv, ninh mv gaengh haiz ninh mbuo gorngv daaih nyanc hopv mv baac mv nangc duqv zaah norm dorngx maiv hiuv, mv haiz janx gorngv. Meiv-Gaa deic-bung ninh mbuo mv nangc gamh nziex hnyouv nor, go nyei, mv nangc haiz nyauv hnyouv ndongc haaix. Yiem pou-tong nyei. Hnangv nor ndau wuov, fin-saeng, ndau wuov, Vietnam bung, Ging-Sou deic-bung hnangv nor. Laengz zingh fin-saeng naaic taux Vietnam se dongh wuov ging dongz taux deix jauv se, youh se norm ziangh hoc se cuotv jauv se, haaix nor youh zaamc yaac dangh maaih maaic nyei lorqc. Liuz mv baac hnangv doix, jangx doix, gu'nyuoz fin-saeng die gorngv wuov, ndaangc jiex daaih mv gaengh maaih mv deix sic cuotv se, youh laaix yietc oc, yietc wuov 1 litv, eix leiz se gorngv 1 litv laaix 1 lo laaix se taux 19 cin. Ih nyei hnoi naaiv faaux daaih taux 27 cin, 27 cin liuz aengx, mv deix ih hnoi naaiv buatc aengx tuix njiec mingh 2 cin, se 25 cin. Se hnangv nor mbuo daaih nyungc-nyungc daaih mbuo daaih mv haih gorngv longc daaih siou liouh lorqc, se aac mbuo daaih mv haih daaih longc daaih siou liouh daaih yie, mbuo yie ganh yaac daaih mbuox ziex dauh doic gorngv mbuo daaih bungx hnyouv oc, bungx hnyouv bun Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei gong daaih sueih Ziouv mbenc. Ih zanc maaih youh mbuo yaac mingh cuotv jauv, mv maaih youh mbuo yaac mv cuotv jauv, yiem biauv mingh lorz duqv ga'naaiv nyanc, mbuo yaac mingh lorz gaeqv laih maengh zouv. Mv haih hnamv zinh ndaangc naaiv jiez gorn aengx geh cie ping oc. Se gorngv hnamv gorngv mv maaih youh, mv maaih youh daav lorqc, mbuo mingh hei mingh poux mbuo daaih lorz mingh maaiz cie ping jiex loh. Yie mbuo yiem zingh maaic ndau wuov, ih zanc ndau wuov zoux hungh jaa gong nyei mienh, nor hungh jaa heuc ninh mbuo mv nungx mingh zoux gong huaav, zoux gong dorngx, heuc yiem biauv zoux gong. Liuz norm baav gong se, norm baav dauh baav gong se yiem biauv zoux duqv nyei nor, ninh mbuo ganh yiem ninh biauv zoux gong, mv zuqc mingh taux huaav zoux gong dorngx, zueiz jienv huaav zoux gong. Naaiv yie mv baac samx jienv nyei, yie mbuo dienx taaih naaiv oc, yie mbuo mienh mingh camv nyei dienx taaih naaiv samx jienv, mangc gaax hungh jaa heuc fai, liuz nor hungh jaa mv heuc, za'gengh maiv youh yangh jauv mingh zoux gong fai nor, zuqc yiem zoux gong yiem biauv fai. Dauh baav naaic ndamc cie ping mv taux nyei aqv, ndamc cie ping gengh mv taux go deix nyei. Liuz nor mangc gaax haih geh cie ndortc fai, geh cie ndortc mingh fai naaiv, yie mbuo hnamv jienv nyei lorqc, mv deix hnamv jienv nyei. Yie mbuo Taiv deic nor, za'gengh seix deix nyei yiem mungv nyei dorngx la'haaix mingh camv norm. Ih zanc yiem zingh maaic naaiv hnangv daaih maaih youh dinh nyei nor, maaih mv ziex norm, mv baac cie borqv jienv ndaauv nyei, borqv jienv ndaauv nyei se daaih aav lamh ndaauv mv ziangh hoc fai taux norm ziangh hoc se daaih duqv dinh youh. Ih norm mv baac dinh youh naaiv dinh duqv taux 500 mbaatv hnangv, mv bun dinh ga'cangv naaic mv buangv lorqc, 500 mbaatv naaic mv buangv, mv buangv tongv, mv buangv wuov cie tongv oc. Mv baac se duqv deix daaih yangh jienv mingh yangh jiex daaih la'haaix. Se gorngv za'gengh yangh jauv go deix zuqc cuotv dinh norm saengv la'haaix nor, mingh mv taux nor, ninh mbuo tov ninh mbuo nor, ninh mbuo heuc tiuv mingh dapv dinh norm, dinh norm wuov, bun bungx youh cuotv wuov. Dinh liuz norm mv baac zuqc tiuv dinh norm nyei, ninh mbuo mv maaih leiz bun wuov gorngv camv taux 500 mbaatv. Ih zanc nor se mv baac mv zeiz duqv youh longx nyungc youh oc, mv baac se duqv youh mbu'ndongx deix nyungc youh. Nor se laengz zingh Tin-Hungh. Ok, haaix nor mienh fin-saeng waac maaih mienh muoz heuc mbuo daaih heuc mbuo tov mbuo tengx daux gaux oc. Mv dauh waac ziex ninh benx gorx lorqc, haaix zanc ninh gorngv waac oc. Mv dauh heuc Saeng-Nyaanh oc, Saeng-Nyaanh gorx, ninh yiem wuov Laauh Deic oc, ninh yiem wuov Namh Bui Laangz, yiem Namh Bui Laangz yiem wuov haaix norm saengv benx la'kuqv deix mi'aqv oc. Mv baac ninh se haaix norm nor? Xayabury, Xayabury oc, Xayabury, Namh Bui Laangz. Ninh benx zuqc ndau wuov baengh mbai daaih duqv 46 hnyangx aqv, yangh jauv zaux njorngh haic. Mv baac yangh deix jauv nyei mbiaauc jienv biaav nyei, mv baac zaux njorngh haic nor, cingx jaa ninh a'hnoi, ninh hnoi ninh zungv heuc daaih caux yie gorngv waac nyei, mv baac cingx jaa ninh heuc daaih nor, ninh weic zuqc yie mbenc jienv duqv dienx taaih liuz nor, mv duqv fungx caux ninh gorngv waac, mv baac ninh gorngv waac hietv jienv nor, ninh heuc tengx ninh daux gaux weic oc, daux gaux weic dingc ninh. Liuz nor, nyungc, liuz nor da'nyeic nyungc nor, tov fin-saeng, yiem fuqv fin-saeng tengx jienv daux gaux weic mv deix i ziex zungv lamh taux yietc hlaax nyei dorngx, mv gaengh lamh taux yietc hlaax dorngx, dongh mv norm mborqv jaax ciangv cuotv daaih naaiv za'gengh ndanc duqv ziex norm guoqv kouv nyei, za'gengh benx mborqv jaax hlo camv haic, mborqv jaax hlo haic oc. Liuz nor, ndaangc gorngv lungh ndiev mingh, liuz nor mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix nor taux norm mborqv jaax ciangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc cuotv Tin-Hungh goux gunv nzengc. Mv baac mbuo nyei buonc se mbuo tov Tin-Hungh daux gaux weic oc. Lingc jeiv nyei dongh ninh mbuo buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc wuov, maaih ziex dauh ndortv maengc, biauv mbaang nzengc, maiv dorngx yiem la'haaix. Jiex Taiv deic mv baac maaih deix mienh mingh zoux gong liuz nor, da'baav yietc zuqc mun, da'baav ninh mbuo hungh jaa zipv nzuonx, da'baav zipv mv gaengh duqv nzuonx, nzuonx gaengh duqv yaac maaih nyei. Yangh daaih ziex norm guoqv yaac hnangv nor, nor mv zeiz dingc hnoi ninh nyauv dingc nyei. Liuz naaiv fin-saeng mbuo maaih deix haaix nyungc houx-dauh tengx daux gaux weic fai? Daaih maaih fai? Hnangv nor se wuov tov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux liuz nor, dangh mbuo mangc gaax mienh mbuo se gorngv mbuo maaih haaix nyungc tengx daux gaux fai nor, mborqv daaih oc, dangh nqa'haav daaih yie mbuo baac wuov yie mbuo aengx tengx daux gaux yietc nzunc. Hnangv nor se bun norm ziangh hoc yaac fuqv tengx daux gaux liuz nor, dangh liuz nor bun ziangh hoc wuov, yie mbuo oix guv liemh fin-saeng dorh Ging-Sou. Liuz nor bun guv liemh fin-saeng dorh Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv aac, ih muonz yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo daaih taux naaiv buangh doic ih hnoi, ih hnoi, Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx haaix dauh youz Saeng-Nyaanh yiem Xayabury daaih duqv camv hnoi aqv, yaac ndau wuov jaa jienv nyei mbuox mbuo yietc zungv dongh wuov yiem naaiv dienx taaih maaih qangx duqv haiz qiex, maaih qangx duqv haiz yie mbuo gorngv taux nyei, gapv hnyouv gapv sienx fim daux gaux weic ninh. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv juangc jienv daux gaux weic naaiv Saeng-Nyaanh oc. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh Saeng-Nyaanh yiem naaiv Namh Bui Laangz dauh zaux mbai daaih, ndau wuov kouv nyei duqv camv hnyangx aqv. Ndau wuov tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, tov Tin-Hungh zuqc zoux ndie-sai bun ninh aengx duqv henv jiez daaih, maaih qaqv jiez daaih, bun ninh zaux, bun ninh jaan la'haaix nyungc-nyungc longx daaih, bun ninh haih sung cuotv mingh, liuz bun ninh ndau wuov haih aengx haih yangh duqv jauv henv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, meih Ziouv benx ndie-sai, meih Ziouv benx zeix mbuo daaih wuov dauh, hnangv naaic meih Ziouv haih zorc yie mbuo. Naaic fih hnangv nyei, Zaangc Diex Ziouv aac, jiex daaih wuov Ziouv Yesu hnangv nor zorc baengc mbai mienh, mbuo zaux waaic nyei mienh, gomh huv nyei mienh. Ih zanc yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv fih hnangv nyei oc. A'hnoi ih hnoi Tin-Hungh ziangh jienv nyei, mv goiv yienc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz gorngv Ziouv eix duqv zuqc yie mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh zorc dauh youz bun ninh haih duqv aengx longx henv daaih oc. Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo yaac aengx juangc jienv daux gaux weic ndau wuov mborqv jaax nyei jauv, dongh wuov yiem Aa^me^li^gaa caux I^saa^laa^en mborqv Iran deic-bung, se weic ndau wuov tov Tin-Hungh tengx jienv bun mv kang sic bun ninh haih ndau wuov cungx, yaac bun ninh haih ndau wuov duqv bun yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh haih duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yaac haih duqv ndau wuov buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei qaqv ziouc goux nzie jienv mbuo, maiv maaih haaix gamh nziex, liemh maiv maaih hoic zuiz mbuo ndorm muonz nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox yie mbuo mi'aqv, gorngv lungh ndiev oix nyauv jienv mingh, goiv yienc, maaih mborqv domh jaax, oix ndau wuov ndaangc Yesu daaih ziangh hoc oix maaih mv deix ceux lunc nyei jauv jaa camv jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv aac, Hnangv naaic yie mbuo mv nzauh, yie mbuo mv ndoqc, yie mbuo maiv nduov wuov gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc setv mueiz Ziouv Yesu ziux goux jienv nyei, setv mueiz Ziouv Yesu dongh hingh dauh, Ziouv Yesu zungv oix nduov wuov mv gunv lungh ndiev oix goiv yienc douz zieqc muonc nzengc, mv baac meih Ziouv Tin-Hungh oix daaih bun maaih siang-lungh siang-ndau. Yie mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, yie mbuo yaac nyei maengc yaac duqv njoux mi'aqv. Yie mbuo maaih nduov wuov njoux en mi'aqv. Hnangv naaic yie mbuo bungx hnyouv meih Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo sienx kaux Ziouv yaac nduov wuov bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mv haih goiv yienc haaix nyungc naaiv lungh ndiev nyei jauv, kungx Ziouv ganh hnangv dongh haih goiv yienc, Ziouv ganh haih tiuv. Nyungc-nyungc zungv oix ei jienv Ziouv nyei za'eix mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv Yesu gorngv nor, nduov wuov lungh ndiev nyungc-nyungc njunc jienv goiv yienc jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc diemv yietc waeqc zungv mv goiv. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv naaic yie mbuo duqv buatc liuz yie lauz yaangh Ging-Sou fai loz-ngaengc buv nyei jaa-ndaangc gorngv nyei jauv yietc zungv zungv oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh sienx nyei mienh maaih sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh bun nduov wuov mv gaengh sienx nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih zorng-mbenc ninh mbuo ganh weic taux setv mueiz nyei hnoi. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo yietc zungv maiv dapv japv tin-dorngh, bun yie mbuo nyei sienx fim jaa wuonv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh, mv dungx bun baamh gen Saadaan haaix daaih dorh yie mbuo yangh dorngc jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, bun yie mbuo yiem wuonv yie mbuo sienx fim, zaangv wuonv yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yie mbuo dorh ziex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux weic ih hnoi fih hnangv nyei tov Tin-Hungh tengx nduov wuov guv liemh saeng njaaux Ging-Sou yie mbuo, bun yie mbuo gauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh nyei waac orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo dorh ziex Ziouv, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Tov bun norm ziangh hoc nduov wuov guv liemh fin-saeng. Fin-saeng zorqv faaux oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh nduov wuov mienh muoz jiu-baang doic lorqc. Liuz yie jangx taux nduov wuov mbuo gorngv mborqv jaax deix jauv nor, naaiv deix Ging-Sou ih hnoi naaiv tengx haih orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei lorqc. Oc, naaiv se benx yiem Singx Nzung 119 zaang, nduov wuov 105 mingh taux 120 yiemc wuov. Naaiv se gorngv, hoc dauh se gorngv heuc kaux Ziouv ninh nyei leiz-latc duqv longx. Nor mbuo juangc jienv doqc gan yiemc oc. Naaiv ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv, yaac ziux yie jauv zaangc nyei njang. Yie lorz duqv norm fangx daaih naaiv bun mbuo mangc nduov wuov. Yie jangx taux mbuo yietv lungh muonz hmuangx deix nor, lengc jeiv nyei mbuo faaux tei naaiv aengx maaih ndau-kamx nyei naaic nor, gengh gamh nziex gau, mbuo zuqc mangc duqv buatc longx nyei. Mv zeiz naaiv mbuo caaiv piatv nor mbuo ndortv nor, mv baac naaiv norm dang ziux jienv ninh buatc ninh zaux kaav naaic njang nyei mingh, mangc duqv mangc jomc mbuo m'zing buatc nyei dorngx orqc. Liuz mbuo haih mangc ziangx jauv caaiv mbuo mv ndorpc. Aengx gorngv mbuo benx niouv cie nyei mienh nor, mbuo yaac mangc mv norm mv diuh jauv naaic gengh mangc duqv yaauc gau. I maengx ninh mbuo yietc bung ninh an diuh jauv baeqc nyei bun mbuo, dangh yietv aengv daaih njangv nyei baeqc nyei bun mbuo mangc, mbuo ndongc ninh maaih diuh douz yangh nyei bun mbuo haih zimh jienv naaic jauv mingh. Gorngv mbuo mv diuh jauv naaic mbuo niouv cie nyei mienh fai jiex cie ndortc fai, mbuo yietv zorqv nqoi mbuo ndongc njang wuov diuh aengx zorqv nqoi i maengx baeqc wuov nor, mbuo gengh mangc mv buatc mingh aqv, mbuo gengh haih ndorpc aqv. Naaiv za'gengh longx haic nyei jauv jangx taux nduov Ging-Sou nyei waac ninh benx dang ziux mbuo nyei jauv, tengx mbuo buatc hiuv duqv gorngv haaix ndau mingh duqv fai haaix ndau mbuo mingh mv duqv orqc. Ging-Sou hnangv dang ziux mbuo nyei jauv. Yie jangx taux mbuo ih zanc naaiv, mbuo haiz lungh ndiev mborqv jaax daaih nyauv naaiv Meiv Guoqv caux jienv I^saa^laa^en caux wuov Iran mborqv jaax naaic se ei jienv Ging-Sou wuov nor, mbuo yaac buatc naaiv yiem Tin Deic Douh naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv nyei gorngv, I^saa^maa^en caux ninh nyei gorx-youz nqa'haav hingv naaic yietc liuz yaac mborqv jienv, mv horpc doic yiem mborqv jienv jaax mingh nyei jauv. Mbuo buatc Iraq nduov mv zeiz, Iran Janx naaic, Iran Janx naaic benx nduov naaic I^saa^maa^en nyei fun-faqv aqv. Hnangv nor cingx daaih I^saa^laa^en ganh naaic benx nduov I^sakc nyei fun-faqv. Hnangv nor cingx daaih ei jienv Ging-Sou cuotv daaih doic nyei buatc ninh mbuo gengh maiv horpc jienv daaih. Jangx mbuo gorngv taux wuov Taiv deic nyei youh, heuc ndau yaac aqc duqv din youh gau. Yie jangx zuqc mangc wuov janx gorngv cuotv kaux fai gorngv cuotv ninh mbuo borqv janx deix jauv buatc Taiv deic nyei tor wuov youh daauh baan youh wuov deix domh yietc norm domh nzangv naaic, mv hiuv duqv gorngv duqv mbu'ziex cin fai mbu'ziex baeqv cin nduov litv haih torh duqv mbenc, mv baac hiuv duqv gorngv mbuo duqv laanh laanh yaac mv hiuv lorqc, mv baac ninh buov zuqc mi'aqv orqc. Liuz hnamv daaih hnangv naaiv ninh gengh nyauv taux nyei. Mv gorngv daic deic hnangv lorqc, yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung se mv zuqc gorngv bieqc taux ndaauv nyei mbaih jienv oix zuqc mingh. Yietc dauh ninh mbuo oix zuqc bun jaa mbu'ziex, mbuo jaa duqv nyei, mbuo maaih youh gaux nyei, mv baac ninh jaaix camv nyei. Hnangv naaiv nyauv taux mbuo lungh ndiev naaiv norm dorngx lorqc, jienv zei guoqv yaac fih hnangv, Laauv deic haaix ndau yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaiv se benx mbuo buangh nyei jauv. Dongh naaiv mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv naaiv zoux horpc aqv nor, mbuo za'gengh qiemx zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou daaih tengx mbuo ziux mbuo nyei jauv, bun mbuo haih mangc duqv buatc jauv mingh, bun mbuo hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux aeqv, mbuo horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix yangh nyei. Dongh mbuo maiv hiuv duqv dingc hnangv haaix nor horpc Ging-Sou tengx mbuo hiuv. Naaiv mbuo ndongc haaix cingx daaih mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo oix zuqc zaah mbuo nyei Ging-Sou, mbuo oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou. Mbuo dongh buangh nyei sic, buangh nyei jauv, buangh seix hnyouv nyei sic fai baengc fai gong fai haaix nyungc yaac baac, mbuo haih duqv Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, duqv Ging-Sou daaih tengx mbuo gorngv mbuo corc maaih Tin-Hungh nyei. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix nyauv, hnangv mbuo zanc-zanc nzunc-nzunc mbuo maaih deix daux gaux weic mbuo nyei longx wuov deix se laengz zingh Tin-Hungh gorngv mbuo corc longx nyei mbuo nyei buonv-sin. Mv baac maaih deix za'gengh baengc nyauv nyei. Mv baac mbuo duqv Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo mv gunv mbuo maaih baengc hoic fai maaih sic hoic fai haaix nyungc yaac baac, mv baac mbuo corc kaux duqv wuonv Tin-Hungh nyei. Ging-Sou gorngv camv nyei bun mbuo gorngv, mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo maaih sic daaih nyauv mbuo nyei, mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, taux ziangh hoc mbuo oix duqv longx, oix duqv njien-youh nyei. Dongh mbuo maiv hiuv dingc zoux duqv fai zoux maiv duqv, Ging-Sou tengx mbuo hiuv. Naaiv yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo da'faanh duqv Ging-Sou daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc nor, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei Ging-Sou nzunc-nzunc mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyauv nyei jauv, ndongc haaix maaih deix Ging-Sou tengx mbuo, bun mbuo jangx jienv gorngv, o, yiem seix zaangc mbuo buangh nyei, mbuo qiemx zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se mv gunv mbuo yiem naaiv guoqv zaangc fai yiem naaiv lungh ndiev fai yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nyei jauv fai, liemh gorngv taux sieqv dorn hnangv saeng lorz auv lorz nqox, mv baac mbuo oix zuqc bangc naaiv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo mingh, tengx mbuo haih mingh duqv zuqc jauv, tengx mbuo haih lorz duqv buatc dongh mbuo horpc nyei nyungc orqc. Mbuo aengx borqv jienv mingh oc, 106 yiemc wuov taux 108 wuov oc, ninh gorngv, Yie houv jienv liepc ngaengc waac yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx zieqc nyei ga'naaiv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. Naaiv se mbuo tov Tin-Hungh nyei mv baac mbuo nyei buonc. Naaiv yie 106 yiemc naaiv ninh gorngv nyei oc. Ninh gorngv, yie houv jienv liepc ngaengc waac, yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei buonc mbuo yaac oix zuqc zoux nyei. Hnangv naaiv fiev naaiv Singx Nzung dongh deix sou naaiv dorh ninh hnangv nor gorngv, ninh laengz liepc ngaengc waac daaih, ninh laengz ei jienv naaiv baengh fim nyei leiz zoux. Ninh mv zeiz kungx gorngv tov Tin-Hungh tengx hnangv, ninh ganh mv zoux nyungc, ninh mv zeiz. Ninh tov Tin-Hungh liuz, ninh zoux ninh nyei buonc. Naaiv yaac bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv, mbuo fih hnangv nyei, mbuo bangc Ging-Sou nyei mv baac mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc nyei. Mbuo nyei buonc naaiv se mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo haiz liuz Ging-Sou, mbuo hiuv liuz aqv nor, mbuo oix zuqc dorh daaih ei jienv zoux. Se hnangv gaax mbuo haiz liuz aqv, mbuo laengz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv Tin-Hungh nyei en taux mbuo, duqv Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, tengx mbuo dorh mbuo nyei jauv nyungc oc. Aengx yiem wuov 104 wuov ninh gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc se maaih deix buangh sic heng nyei, mv zuqc hoic taux maengc, mv baac bun mbuo kouv nyei, aqc nyei yaac duqv nyei. Aengx maaih deix za'gengh taux gamh nziex nyei dorngx, hoic maengc nyei jauv. Mv baac mbuo yaac haih tov Tin-Hungh tengx mbuo duqv nyei. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv gorngv, mbuo nyei maengc naaiv yiem Tin-Hungh nyei buoz. Ninh bun mbuo duqv maengc cuotv, mbuo duqv cuotv, ninh bun mbuo taux ziangh hoc leih baamh gen, mbuo yaac horpc zuqc a'hneiv nyei zipv gorngv mbuo taux ziangh hoc leih baamh gen orqc. Mbuo yiem diuh diuh jauv aqv, yiem faix nyei hungh heic nyei jauv, mbuo yaac bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Yiem kouv nyei aqc nyei jauv, mv gunv ndortv gong fai, mv gunv ngorc hnaangx fai, mv gunv maaih hnangv ih zanc mbuo, mv gunv maaih nduov cie nyei youh dapv mbuo nyei cie fai, mbuo haih bangc Tin-Hungh tengx mbuo duqv. Gorngv, O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx zieqc nyei ga'naaiv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo daux gaux ni, mbuo doqc Ging-Sou ni, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo ni, mbuo zungv oix Tin-Hungh muangx mbuo nyei waac nyei. Mv gunv mbuo benx laih hlopv nyei zuiz-mienh, mbuo benx waaic nyei zuiz-mienh, mbuo zungv oix Tin-Hungh muangx mbuo tov nyei jauv aqv. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh ninh gauh hlo jiex nyei Ziouv, dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv aqv. Ninh nyei waac gauh jienv jiex, ninh nyei waac gauh maaih lingc jiex, ninh nyei waac se dongh Ging-Sou nyei waac naaiv aqv. Hnangv naaiv ninh fiev daaih njaaux mbuo nor, ninh gauh oix mbuo yaac muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Naaiv se gorngv mbuo oix Tin-Hungh muangx mbuo nyei daux gaux waac ni, mbuo oix Tin-Hungh ei mbuo tov nyei bun mbuo ni, mbuo yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih gauh haih duqv Tin-Hungh bungx hnyouv nyei, longc hnyouv nyei muangx mbuo nyei orqc. Ninh gorngv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. Naaiv jienv haic norm dorngx. Mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Da'yietv mbuo ganh mbuo oix zuqc doqc aqv. Mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou. Hnoi-hnoi mbuo doqc, mbuo yaac muangx mbuo nyei fin-saeng zunh doz, muangx mienh njaaux nyei Ging-Sou. Ih zanc naaiv mbuo maaih ziex nyungc jauv lorqc. Mbuo haih muangx duqv dienx taaih, mbuo haih muangx duqv maaih njaaux Ging-Sou yangh wuov YouTube fai yangh Messenger doic mingh fai Facebook fai WeChat fai haaix nyungc mbuo muangx dienx taaih ni, yangh Janx nyei wuov za'gengh ndaaih daaih wuov fai ni, TV fai haaix nyungc yaac oix dorngc camv gauh mv fungc aqv. Hnangv naaiv mbuo za'gengh muangx liuz, mbuo za'gengh oix zuqc dorh daaih ei jienv zoux nyei orqc, Tin-Hungh nyei waac naaiv. Hnangv naaiv, yiem wuov 119 zaang 11 yiemc naaiv ninh gorngv orqc, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Dongh naaiv aqv, jienv haic nyei Ging-Sou nyei waac tengx mbuo se dongh naaiv aqv. Mbuo doqc Ging-Sou weic oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih mbuo haih ei jienv zoux. Mv zeiz doqc liuz, mbuo haiz liuz aeqv, mbuo sueih binc aqv. Hnangv nduov, mbuo zanc-zanc gorngv nduov, hnangv wuom jiex aapv nyei diqc daanx fai, mbuo maaih deix yaac gorngv nduov hnangv doqc wuom njiec hlo haapv nyei normh fai ninh piou-piou nyei mingh nzengc daaih hnangv gaax maiv haaix nyungc maiv wuom njiec nor. Mbuo maiv haih hnangv naaiv funx Ging-Sou nyei waac mv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih oix zuqc longc ziex nyungc za'eix, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, mbuo ganh doqc, mbuo oix zuqc bui Ging-Sou, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih corngh tengx mbuo. Mbuo yaac oix zuqc muangx ganh dauh njaaux Ging-Sou nyei waac. Muangx gaax hnangv haaix nor, aengx dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih njaaux yie, muangx gaax yie dongh haaix nyungc caa zuqc mv maaih, aengx dongh yie haaix nyungc maaih nyei yie aengx jaa zoux jienv mingh longx nyei jauv. Mv baac dongh yie haaix nyungc dongh longx nyei jauv mv gaengh maaih, yie aengx hoqc zoux jienv mingh. Mv baac dongh haiz Ging-Sou njaaux haaix nyungc waac nyei jauv deix mbuo oix zuqc simv jienv mingh orqc, hoqc simv jienv mingh. Naaiv se hnangv naaiv aqv. Liuz mv zeiz maaih deix, maaih da'baav mienh muoz ninh mbuo kungx mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, muangx gaax fin-saeng gorngv longx nyei jauv mbuox yie fai, mv fai fin-saeng gorngv ciouv nyei jauv hemx yie, mv zeiz hnangv nor hnamv, mv zeiz hnangv nor zaah. Mbuo mingh buoqc zaangc muangx fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo se, mbuo oix zuqc muangx gaax gorngv, O, ih hnoi fin-saeng dorh haaix nyungc waac longx nyei jauv njaaux yie, yie oix zuqc duqv haaix nyungc daaih hoqc yie, ih hnoi duqv hoqc haaix nyungc jauv daaih tengx yie zorc yie nyei maengc hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie hopv diuv mingh haiz fin-saeng gorngv njaaux taux maiv dungx hopv diuv nor, naaic gorngv fin-saeng hemx yie, mv zeiz mi'aqv. Naaiv nor se gorngv yie hopv diuv haiz fin-saeng gorngv njaaux hopv diuv nyei jauv nor, mbuo horpc zuqc gorngv, O, yie hopv diuv naaic mv zuqc mi'aqv. Fin-saeng cingx daaih dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux yie horpc zuqc guangc hopv diuv nyei jauv. Mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv, mbuo cingx daaih haih duqv Ging-Sou daaih zorc mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih haih duqv Ging-Sou yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux cingx daaih haih duqv orqc. Dongh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, mbuo yaac bangc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo haih souv wuonv. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, daux gaux fai baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo yaac oix Tin-Hungh muangx mbuo nyei waac, zipv mbuo nyei tov nyei jauv, liepc ngaengc waac, laengz ei jienv baengh fim nyei jauv zoux, se Ging-Sou njaaux nyei jauv zoux wuov. Mbuo mangc 106 yiemc oc. Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz. Mbuo dingh daaih naaiv orn gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mv daan dongh mv dauh naaiv fiev Singx Nzung naaiv, ninh nyei maengc zanc-zanc buangh naaiv gamh nziex nyei sic hnangv mbuo yaac maaih nyei. Nziex mbuo nziex mv zanc-zanc buangh mv bei, mv baac mbuo zungv maaih ziex nyungc jauv mbuo yietc hnoi maaih deix mbuo buangh nyungc gamh nziex, buangh nyungc gamh nziex. Maaih deix mbuo buangh janx-zaqc gaav deix mborqv mbuo. Maaih deix mbuo yangh jauv gaav deix ndiqv zuqc ndorpc mbuo ndiev ndau-kamx. Maaih deix mbuo geh cie gaav deix zuqc mienh zong mbuo. Maaih ziex diuc jauv daaih haeqv mbuo gamh nziex. Mv baac mbuo maiv gunv dongh haaix kang yaac baac, mbuo jangx jienv maiv la'kuqv Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor cingx daaih Ging-Sou tengx mbuo maaih qaqv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv, 110 wuov ninh gorngv, Orqv mienh zaeng kouc hlopv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Dongh naaiv aqv. Dongh wuov mienh zoux cunv mbuo, maaih deix laaix mbuo, mv zeiz laaix, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mienh zoux sic nyauv mbuo, zoux sic hoic mbuo. Mv baac mbuo cin-maanc jangx jienv maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo buangh jaa buangh sic, mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh, jaa kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, mbuo cingx daaih duqv qaqv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor, maaih eix leiz se gorngv mbuo muangx longx Tin-Hungh nyei waac, aengx zuqc duqv mbuo tov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac oix muangx mbuo nyei waac nyei orqc. Meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. Ging-Sou nyei waac mv zeiz mbuo muangx ih hnoi liuz gaux aqv, njang hnoi mbuo mv zuqc muangx njang hnoi, aengx jiex mingh mbuo aengx muangx, mv zeiz. Ging-Sou nyei waac mbuo mv zeiz gorngv hnoi-hnoi hnangv, zanc-zanc mbuo zungv horpc zuqc muangx, horpc zuqc dorh daaih buih, dorh daaih corngh yiem mbuo nyei maengc, ei jienv Ging-Sou zoux. Ninh gorngv mv zeiz yietc hnoi baav, hnyangx baav fai ziex ziepc hnyangx, mv baac ninh gorngv yietc seix mbuo nyei yietc seix aqv. Ging-Sou nyei waac daaih benx yietc liuz nyei nzipc nyei buonc, yietc seix nyei buonc. Zuov duqv mbuo nyei seix muotv, mbuo cingx daaih mv zuqc bangc Ging-Sou yiem naaiv baamh gen weic zuqc mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nzengc mi'aqv orqc. Yie liepc dingc hnyouv gan meih nyei leiz-nyeic yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. Zeiz nyei, naaiv za'gengh longx gau mv deix Ging-Sou. Mbuo dauh dauh aac, mv gunv zoux fin-saeng nyei mienh fai jiu-baang mienh gox fai dorh nzung fai njaaux fu'jueiv, m'jangc dorn nyei bieiv, m'sieqv dorn nyei bieiv nyei fin-saeng yietc zungv naaic, mbuo qiemx hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei waac, kaux Tin-Hungh nyei waac taux daauh taux mueiz. Zuov duqv mbuo hnangv nor zoux jienv aqv nor, mbuo cingx daaih aengx haih dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih nzie bun ganh dauh. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei die maa, mbuo nyei jiu-baang doic, dongh wuov ganh norm jiu-baang nyei mienh mbuo zungv daaih haih fih hnangv nyei haih nzie, haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih laanh taan bun laanh, nzie bun laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, aengx bieqc taux dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, mbuo yaac haih dorh Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv orqc. Maaih i diuc yie hnyouv nyei, maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic, mv baac yie hnamv meih nyei leiz-latc. Maaih i diuc hnyouv se dongh maiv wuonv nyei mienh. Ih hnoi ninh sienx Tin-Hungh, mv fai ih hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Njang hnoi ninh mingh cuotv ga'nyiec mi'aqv, ninh sienx ganh nyungc mi'aqv, ninh aengx zoux ganh nyungc nyei jauv mi'aqv. Naaiv maaih i diuc hnyouv. Maaih norm ziangh hoc ninh sienx Tin-Hungh, maaih norm ziangh hoc ninh sienx ganh nyungc jauv. Maaih norm ziangh hoc bangc Tin-Hungh, maaih norm ziangh hoc ninh mv bangc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv mv haih duqv Tin-Hungh nyei en. Nyungc mienh naaiv mv haih bangc nduov, weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh ganh zungv mv sienx Tin-Hungh mi'aqv, ninh mv haih bangc Tin-Hungh tengx ninh. Se gorngv ninh mv bangc Tin-Hungh tengx ninh, ninh mv sienx Tin-Hungh tengx ninh nor, Tin-Hungh yaac mv aapv jienv tengx ninh wuov nyungc orqc. Naaiv bun mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz za'gengh jienv haic bun mbuo, bun mbuo nyei seix zeiv yietc liuz mbuo sienx taux daauh taux mueiz. Yiem naaiv 114 naaiv yiemc ninh gorngv, Meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Dongh naaiv aqv, yie jangx taux wuov Yopv nyei jauv, Yopv nyei ziangh hoc, ninh buangh nyei naaic, Yopv nyei qangx wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mv gaengh maaih camv orqc. Mv baac ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih Tin-Hungh nyei waac yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ninh mv dorngc Tin-Hungh. Ninh buangh ninh mv leih go Tin-Hungh, ninh kaux jienv Tin-Hungh yiem. Aeqv, mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo nyei sai-zeiv fih hnangv nyei. Mbuo buatc ziex dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh sic hniev gau, buangh sic aqc gau, maaih deix hmuangv doic, maaih deix dorn, maaih deix sieqv liemh zeih ndortv, maaih deix auv, maaih deix nqox liemh zeih daic. Mv baac ninh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo bangc Tin-Hungh nyei waac, maaih Ging-Sou nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo haih souv duqv jiex, tengx ninh mbuo haih duqv jiex, yangh duqv dongh kouv nyei jauv aqc nyei ziangh hoc haih jiex duqv mingh. Zoux orqv nyei mienh biaux nqoi yie maah! Weic bun yie haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei waac. Naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc hnangv nor. Mbuo haih gorngv hnangv nor duqv nyei, mv baac jangx jienv dongh wuov mbuo hopv diuv nyei mienh, mbuo oix guangc diuv. Mbuo ndouv zinh nyei mienh, mbuo oix guangc ndouv zinh. Mbuo zoux maiv luonx horngc nyei jauv, zoux waaic laih hlopv nyei jauv, mbuo oix guangc deix jauv, mbuo oix zuqc simv jienv dongh wuov mbuo nyei doic, dongh mv luonx horngc nyei doic wuov deix. Mbuo hnangv nor, eix leiz se daaih hnangv nor gorngv, heuc dongh naaic mbuo biaux ndutv, dongh heuc deix mienh naaic biaux nqoi mbuo, mbuo mv caux ninh mbuo zoux doic, mbuo ziouc haih nduov gan longx Tin-Hungh nyei lingc. Se gorngv mbuo yietv haih hnangv nor jangx jienv bangc Ging-Sou nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac tengx nor, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv camv gorx daaih tengx mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en liouc jienv yiem naaic daaih tengx mbuo, hnoi-hnoi haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie ziangh duqv jienv, bun yie duqv ziangh jienv. Naaiv mbuo tov Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei seix zeiv, mbuo dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix sienx taux daauh taux mueiz. Liuz mbuo taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, mbuo tauv qiex nqa'haav laai nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix mbuo corc ziangh jienv mbuo nyei, mv gunv mbuo nyei sin mbuo souv mv duqv aqv, mbuo yiem wuov coux hnangv aqv, jiez sin mbuo zungv mv haih mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sienx fim mbuo oix duqv souv jienv wuonv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo oix mbuo dauh dauh mbuo nyei Giduc mienh sienx daaih, mbuo oix ninh mbuo nyei sienx fim hnangv nor souv taux ninh mbuo nqa'haav laai setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo corc souv wuonv nyei bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien mingh wuov douc, za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc aqv orqc. Yie maaih lamh hnamv nyei, yaac tov maiv dungx bungx ndortv weic bun yie maiv zuqc nyaiv. Aeqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo souv jienv taux dorngx mbuo maaih lamh hnamv se yiem Tin-Hungh aqv. Bun mbuo maaih lamh hnamv souv jienv taux mbuo setv mueiz mbuo mv zuqc nyaiv. 117 wuov ninh gorngv, tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx, yaac zanc-zanc taaih meih nyei leiz-nyeic. Meih qiemx, meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh. Ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. Dongh naaiv aqv, wuov, mbuo hiuv duqv mbuo ganh mau nyei. Maiv maaih haaix dauh gorngv haih bungx waac-maux gorngv ninh sienx fim hlo, sienx fim henv gaux aqv. Ninh mv zuqc bangc haaix dauh, mv zuqc bangc Ging-Sou nyei waac, ninh haih souv duqv wuonv. Maiv maaih haaix dauh haih laengz duqv nyungc waac weic zuqc mbuo baamh mienh yietc zungv haih mau nyei. Hnangv nor cingx daaih mbuo buatc ziex dorh zunh doz nyei mienh ndortv njiec zuiz za'naaic, mv haih benx, mv haih longc, mv duqv ninh nyei maengc daaih weic aengx fu-sux Tin-Hungh hnangv loz wuov nor mingh wuov douc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zanc-zanc mbuo zuqc jangx jienv wuov, tov Tin-Hungh baav jienv mbuo, bun mbuo ganh longx Tin-Hungh nyei leiz-nyeic se dongh Ging-Sou nyei waac naaiv aqv. Aeqv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv nyei, dongh wuov ninh mbuo nyei hnyouv guv guaix nyei, mv zeiz ziepc zuoqv nyei hnyouv deix. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh maiv a'hneiv naaiv nyungc mienh. Aeqv, mbuo yaac maiv a'hneiv fih hnangv nyei zoux haaix nyungc weic zuqc Se gorngv mbuo dongh naaiv nyungc mienh benx mbuo nyei doic nor, ninh mbuo yaac haih nduov mbuo zoux zuiz, ndortv njiec zuiz dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. 19 oc. Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hlieqv-nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. Za'gengh dongh wuov maiv bangc Tin-Hungh, maiv ei Ging-Sou nyei waac nyei wuov deix, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh buatc maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Hnangv nor ninh ziouc daaih gorngv, mbuo oix zuqc nduov wuov bangc Tin-Hungh njaaux nyei waac, bangc Ging-Sou njaaux nyei waac mbuo, mbuo cingx daaih mv benx hlieqv-nqaiv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo cingx daaih benx jaaix nyei jiem, benx jaaix nyei nyaanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo sienx longx, sienx longx Tin-Hungh, mbuo kaux wuonv Ging-Sou mbuo njaaux nyei waac ei jienv zoux jienv mingh orqc. Yie nyei, yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac. Hnangv naaiv aqv, mbuo dauh dauh mbuo haiz liuz Ging-Sou, mbuo daaih horpc zuqc hnangv nor nyei, mbuo sin zinx jienv gamh nziex, weic zuqc mbuo oix nitv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo oix mbuo ganh zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou nyei waac, duqv Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo yaac bangc mbuo nyei doic laanh tengx laanh, bangc mbuo nyei fin-saeng, bangc mbuo yietc zungv dongh njaaux Ging-Sou nyei mienh wuov deix, tengx mbuo haih souv wuonv yangh Ging-Sou mingh, mbuo ziouc yietc zungv haih duqv hnangv nor longc jienv mingh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Se laengz zingh ndau wuov fin-saeng oc, ih muonz maaih Ging-Sou longc orn hnyouv. Yie duqv zipv nyei, baaih maaih nyei naaiv hnamv daaih ndau wuov, yie mbuo yietc zungv muangx nyei naaiv dienx taaih mienh duqv zipv nyei lorqc. Liuz nor, hnamv daaih yie fuqv fin-saeng yaac maaih duqv zipv taux mv yiemc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou ninh yietv gorngv taux nor, ndongc haaix yaac maaih yiemc i yiemc, maaih joux i joux orn mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz yietc zungv mv baac mbuo duqv zipv deix daaih jangx jienv longc bun yie mbuo nyei maengc. Ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng ninh njaaux ninh gorngv daaih camv nyei, mv baac yie duqv zipv nor se maaih i buo nyungc, maaih i buo joux waac yie duqv zipv daaih haih longc yiem nyei maengc ih muonz naaiv, haih longc hnyouv haic. Liuz nor mv baac yie tov bun yie daaih hnangv maaih maanc gorngv, yie duqv zipv haaix nyungc la'haaix nor bun dien ziangh hoc, ndau wuov yaac fuqv fin-saeng ndaangc oc. A'hneiv haic ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc taux ndau wuov Singx Nzung 119 oc, 105. Mengh jeiv nyei gorngv Tin-Hungh nyei waac benx dangh njang ziux mbuo nyei jauv, gengh benx zien haic oc. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac daaih ndau wuov benx tengx duqv mbuo ziex diuc hnangv jangx fin-saeng duqv saauv bun mbuo duqv buatc nor oc. Ndau gorngv taux kouv nyei ziangh hoc yaac maaih Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo mengh baeqc liuz tengx orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih ndau wuov mienh nduov mbuo zoux dorngc, zaeng kouc hlopv mbuo, yaac maaih Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih simv duqv cuotv. Mbuo guai daaih mv zuqc zuiz ndongc haaix ndo zuqc mbuo. Taux mbuo maaih ndau wuov gamh nziex nyei jauv, yaac maaih Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo, bun mbuo haih ndau wuov bungx hnyouv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix henv, ndongc haaix hlo, Tin-Hungh nyei ngaengc waac duqv laengz jangx hnangv nor tengx mbuo, mbuo za'naaic ndau wuov gamh nziex nyei sic za'naaic zuqc njiec, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv gauh camv faaux. Liuz aqv, mbuo ndau wuov maaih you nzauh, yaac ndau wuov Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih mengh baeqc taux hnangv haaix nor, Tin-Hungh haih tengx mbuo jaiv you nzauh liuz bun mbuo ndau wuov bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic gengh mbuo nyei maengc gengh yiem hiuv Tin-Hungh nyei waac naaic tengx duqv mbuo camv haic. Naaiv yie loc buatc mbuo sienx Yesu mienh naaic, sienx Yesu daaih zuov jienv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo, tengx mbuo. Haaix nyungc yaac bangc Tin-Hungh aac, meih zuqc tengx yie, tengx daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie, hnangv wuov hnangv naaiv baac maiv nangc. Mbuo yietv njaaux Ging-Sou nor buatc ninh mbuo haiz mv nangc qiemx zuqc aqv. Mbuo yietv njaaux Ging-Sou nor buatc ninh mbuo haiz jangx mv zeiz ninh mbuo nyei oix nor, ninh mbuo oix zuov jienv mbuo daux gaux weic ninh mbuo zorc baengc la'haaix tengx ninh mbuo la'haaix hnangv liuz, yietv njaaux gorngv oix zuqc ei Ging-Sou nor buatc ninh mbuo haiz m'normh za'naaic heuc mingh ganh bung mi'aqv. Haiz naaiv jangx dau mv zuqc ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv nyei. Mv baac oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv kaux Yesu daux gaux, kaux Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc mbuo nyei baengc fai mbuo nyei kuonx kouv nyei jauv fai mbuo gamh nziex mbuo you nzauh nyei jauv yaac qiemx zuqc kaux nyei. Mv baac yaac oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih hoqc liuz ei jienv zoux nyei nyei. Cingx daaih yiem Tin-Hungh nyei waac naaic cingx daaih haih tengx mbuo jaiv duqv ziex nyungc, zorc duqv ziex nyungc, tengx mbuo guai daaih mv zuqc mingh nyiex zuqc waaic nyei jauv, kouv nyei jauv daaih hoic mbuo daaih nduov, tiux deic dongz nyei, tiux mingh lorz mienh daux gaux weic fai la'haaix. Naaiv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac nor, gengh tengx duqv mbuo. Naaiv Yesu mienh oix zuqc cuotv liuz kaux, sienx kaux Tin-Hungh daaih bangc Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc liuz, aengx oix tov mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih bangc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac, hiuv Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc njoux mbuo, tengx mbuo, bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo guai, bun mbuo nzangc nziepv, bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh za'eix daaih tengx mbuo yangh duqv horpc daaih, nduov mv mingh nyiex zuqc waaic jauv daaih hoic mbuo, liuz aengx tengx mbuo mangc duqv nyungc-nyungc tong-longh nyei, mangc duqv mengh baeqc tong-longh, mbuo nyei maengc guai hnangv nor. Yie buatc Yesu mienh oix zuqc jangx jienv naaic caux jienv oc. Mv dungx nduov bung hnangv nyei, mbuo ba'laqc oix kaux nduqc bung hnangv, kaux nduov bun Tin-Hungh tengx yie, beu yie, goux yie, ceix fuqv bun yie, nduov zorc yie baengc fai tengx yie, zanc-zanc tengx yie jaiv nyei you nzauh fai, mv baac taux Tin-Hungh nyei waac oix zuqc ei Tin-Hungh nyei doz-leiz hnangv haaix hnangv haaix yangh naaic mbuo za'naaic bungx ndortv bung, mv tengx mbuo ndongc haaix nyei. Yie se oix tov mbuo buatc taux gorngv hnangv ih zanc mbuo buatc fiev Singx Nzung Sou naaiv ninh mv zeiz gorngv kungx tov Tin-Hungh beu ninh, goux ninh hnangv. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac, tov Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv yie laengz ziangx ngaengc waac zoux ei Tin-Hungh nyei doz-leiz. Tov Tin-Hungh njaaux ninh hiuv Tin-Hungh nyei doz-leiz deix jauv naaic, mbuo horpc zuqc maaih deix hnyouv caux jienv nyei oc. Se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng duqv tipv deix mbuo. Fin-saeng gorngv naaic dongh gorngv nduov wuov, mbuo cuotv dienx taaih naaiv nduov wuov, maaih deix mienh gorngv nduov wuov yietv haiz Ging-Sou naaiv mienh za'naaic haiz hiuv mingh ganh bung nyei fai nor, zien-zien mienh muoz aac, gorngv yie mbuo dienx taaih cuotv taux ih zanc naaiv se weic Ging-Sou. Se gorngv maiv Ging-Sou nor, yie mbuo cuotv dienx taaih mv lamh longc yaac mv hiuv duqv yie mbuo cuotv dienx taaih se weic haaix diuc. Yie mbuo cuotv dienx taaih se weic maaih mv buonv Ging-Sou, maaih Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo cingx daaih ndorm-ndorm muonz-muonz cuotv dienx taaih se weic oix maaih Ging-Sou bun meih mbuo. Yaac tov meih mbuo mv nungx namx hnyouv taux Ging-Sou oc, jorm hnyouv taux Ging-Sou camv jienv faaux aeqv. Hnangv naaiv bun deix ziangh hoc ndau wuov, caux fin-saeng oc, caux fin-saeng aeqv. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc, mv baac yie ganh se da'yietv se laengz zingh fin-saeng die duqv njaaux Ging-Sou za'gengh longx haic. Liuz yaac yie muangx jienv mingh, zaah jienv mingh daaux nqaang daaih se aav lamh deix hnangv a'jang yaac fuqv fin-saeng die gorngv wuov, hnamv taux ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo, liuz mbuo nyei maengc aqv, yiem jienv hmuangx gu'nyuoz. Liuz mv baac aengx daaux nqaang daaih hnamv taux dongh ih zanc mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc dongh wuov mbuo nyei lungh ndiev ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, ih jaax hnoi nyei jiu-baang, mbuo haih zaah mangc buatc benx dongh wuov i nzangc mienh fai i jauv mienh fai i yiemc mienh wuov. Mbuo buatc maaih yiemc mienh ninh mbuo za'gengh aqv, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux ziouv, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv. Liuz ninh mbuo sienx nyei yaac sienx ei Ging-Sou. Liuz ninh mbuo zoux nyei yaac zoux ei Ging-Sou. Liuz ninh mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, liuz mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh njang-laangc gau, njang-laangc gau. Liuz mbuo buatc maaih yietc yiemc mienh, ninh mbuo sienx Ziouv nyei hnangv jang yaac fuqv fin-saeng die gorngv wuov, oix bangc jienv Tin-Hungh tengx haeqv mienv, bangc jienv Tin-Hungh tengx mbuo zoux torngv-baaih, mv zuqc gamh nziex mienv, sienx jienv Tin-Hungh nziex duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz mbuo mv baac yietv gorngv taux Ging-Sou la'hmien hmuangx mi'aqv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv ei jienv Ging-Sou zoux la'hmien hmuangx, mbuo buatc taux gorngv dongh hnangv yiemc mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh aqv, ganh nyungc nyei, ganh nyungc nyei. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz, mbuo muangx dienx taaih nyei mienh mbuo yaac haih zaah duqv cuotv, haih samx duqv cuotv za'gengh hnangv naaic. Weic zuqc yie jangx zuqc taux mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mbuo yiem ga'nyiec nyei dang hmuangx mingh, mv baac liemh gu'nyuoz maengx zungv hmuangx mi'aqv oc. Se gorngv liemh gu'nyuoz nyei dang daic mingh, mv baac liemh ga'nyiec maengx nyei yaac daaih hmuangx mi'aqv. Nor mbuo hnamv gorngv daaih se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo nyei maengc daaih hnangv naaic aqv, daaih hnangv naaic. Se laengz zingh lorqc, diqv dien naaic hnangv, mv baac yie ganh haiz dorh duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv naaiv gorx jaa se mv zeiz jaa oc, se laengz zingh. Naaiv se laengz zingh fin-saeng tipv oc, haiz orn hnyouv longx hnyouv haic aqv. Yie nyei buonc naaiv yie gengh buatc laengz zingh nduov waac, guei fin-saeng dorh wuov norm fangx daaih bun buatc nyei, yie naaic niuv cie mienh. Ninh naaiv lungh muonz zanc naaic niuv cie, nzuonx biauv la'haaix mingh zoux gong la'haaix, nzunc baav nzunc hmuangx la'haaix mingh dingh norm dorngx, zuqc niuv cie. Naaiv fin-saeng gorngv taux nduov waac Ging-Sou se benx norm dang njang hnangv nduov waac jauv nor zuqc maaih douz. Maaih douz za'gengh zien haic mienh muoz. Se gorngv jauv naaic mv maaih douz nor mbuo mv haih yaac mv ziangh jauv, mbuo duqv cuotv ndiev lomc ndortv jiex mbaengx fai zong nyungc la'haaix daaih mingh borngz tin borngz deic mv haih mi'aqv. Douz hnangv gorngv douz njang fai norm dang njang naaic za'gengh ziux mbuo jauv. Ging-Sou za'gengh hnangv naaic dingh norm jauv. Mv baac fin-saeng aengx gorngv da'nyeic nyungc se gorngv Ging-Sou se benx yietc norm ndongc hnangv gorngv yietc norm nzaangc orqc, fai gorngv Ging-Sou naaic benx Ging-Sou benx nzaangc, dongh mbuox mbuo gorngv mbuo horpc zuqc mingh zaaix fai mingh mbiaauc fai nuqv jauv bun mbuo yangh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mangc buatc jauv njang hnangv, mv baac jauv naaic maaih jauv-caax orqc, jauv naaic maaih jauv-caax nyei hnangv. Fin-saeng maaih zoux faaux maaih jauv-caax nyei nor mbuo hiuv duqv gorngv nduov waac Ging-Sou mbuox mbuo yangh mbiaauc fai yangh zaaix gauh horpc, mbuo zuqc mangc Ging-Sou, Ging-Sou ziouc njaaux mbuo. Ninh naaiv da'faam nyungc deix fin-saeng gorngv dongh mbuo haih souv duqv wuonv fai orqc, Ging-Sou benx mbuo nyei qaqv. Mbuo ganh nyei qaqv nor za'gengh haiz oix gorx mv baac mbuo borngz maiv hingh, zoux maiv hingh. Nzunc baav mbuo haiz za'gengh mv horpc mv zuqc mv baac mbuo weic haaix diuc mbuo yaac zoux nyei, weic zuqc mbuo mau, mbuo nyei qaqv mv gaux. Ziouv nyei waac za'gengh orn hnyouv, cingx daaih bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo maaih mbuo nyei sin qaqv, muangx Ziouv, mbuo nyei m'normh muangx Ziouv, mbuo yaac za'gengh haih yangh duqv horpc jauv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, maaih ziex mienh camv gorngv, gorngv benx fin-saeng fai benx jiu-baang bieiv fai zoux nyungc weic zuqc mau fai leih go Ging-Sou fai ninh mbuo ndorpc njiec, ninh mbuo mv haih zoux Ziouv nyei gong, borqv mingh wuov ndaangc zoux yaac za'gengh maaih nyei. Hnangv naaiv nor mbuo buatc Ging-Sou za'gengh benx norm qaqv, za'gengh tengx mbuo haih souv duqv wuonv, haih fu-sux Ziouv taux daauh taux mueiz mbuo yiem maengc naaiv. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh Ziouv. Hnangv nor se liuz naaiv ndaangc ninh mbuo doqc mienh nyei, yie buatc maaih camv dauh ninh mbuo fiev fienx daaih nyei orqc. Liuz nor ninh mbuo yaac mbuo daux gaux nyei nor. Ndaangc naaic nor maaih bun gu'nyuoz fin-saeng aengx duqv nqa'haav tipv deix nyungc fai fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng oc. Mv zuqc tipv oc. Liuz laengz zingh ninh mbuo fin-saeng mbuo dauh dauh aengx gorngv deix ninh mbuo jaax jienv longx gau, ninh mbuo se oix orn mienh muoz-doic hnyouv naaiv se daaih Ging-Sou nyei waac haaix zanc yaac benx waac daaih njaaux mbuo, mv zeiz benx waac daaih hemx mbuo. Fin-saeng njaaux nyei, zunh doz nyei yaac benx waac daaih njaaux mbuo, zorc mbuo nyei maengc, mv zeiz hemx mbuo. Mbuo naaiv duqv laengz zingh oc. Ok, nor se laengz zingh fin-saeng oc. Nor mbuo doqc deix mienh waac, doqc deix mienh waac naaiv hnangv daaih nor, nanv deix doqc deix waac naaiv zuqc benx ndau wuov zanc fin-saeng nyei gong loh. Fin-saeng aac, zanc fin-saeng nyei gong oc. Ndau fin-saeng tengx doqc deix mangc gaax. Yie bungx dauh cuotv oc. Ndau wuov yie bungx dongh ndau wuov nzaangc dongh kouv loh fiev daaih nyei ndaangc oc. Liuz nor fiev daaih lauh dien nor maaih maanc nqa'haav borqv jienv mingh. Fin-saeng tengx doqc oc. Fin-saeng, laengz zingh buoz-ndiev fin-saeng, laengz zingh buoz-ndiev fin-saeng. Dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih gorngv taux se ih mbuo oc. Laengz zingh hnangv nor oc. Ziouc maa gorngv laengz zingh, laengz zingh fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic yie fun butv sin sietv duqv 1 hnyangx jiex daaih, zorc yaac maiv haih longx. Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux oc. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv qaqv fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor daaih fin-saeng, tov fin-saeng tengx jangx jienv daux gaux weic oc. Ninh mbuo heuc hnyouv nor, fin-saeng naaiv? Ninh mbuo se heuc Manv aa. Manx, Manx. Heuc Manx, heuc Manx. Nor daaih fin-saeng tengx jienv daux gaux weic oc. Daaih dorh yienc. Gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv mbuo yietc zungv camv-camv oc, camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc. Dauh naaiv, Mbaanh Zuangx, yie se mv zuangx oc. Tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic yie, yie butv ga'sie mun. Ninh butv ga'sie mun. Mbuo tengx jienv daux gaux weic zuangx. Naaiv m'zuangx oc, i laanh, mv dauh naaiv benx m'zuangx. Mv dauh naaiv daaih liuz lakv oc. Zorqv yie biei dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh dorc. Mv dauh Jiem Fin Li oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Daaih heuc nyungc beiv hiuv. Goiv. Gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo, fin-saeng daux gaux oc. Daux gaux weic yie, yie butv nqorngv mun fai? Butv nqorngv mun. Nor maaih, hnangv naaiv fin-saeng se maaih i buo dauh oc, maaih i buo dauh ndau wuov, dongh heuc tengx daux gaux. Nor se dangh tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Se mienh muoz laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux yie mbuo yiem jienv taux ih zanc maaih ziex dauh dongh wuov duqv mborqv nzaangc daaih, yaac duqv doqc deix yiem naaiv. Yie mangc gaax nqa'haav maaih deix haaix dauh fai oc. Fin-saeng mv deix maaih dauh, tov zuqc fin-saeng tengx doqc oc, mv deix maaih dauh duqv lorz mborqv nzaangc daaih. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, bun fin-saeng gorngv Ziouv nyei waac orn duqv mienh nyei hnyouv. Laengz zingh camv oc. Mv dauh naaiv ninh mangc yiem YouTube wuov bung oc, mv zeiz yiem Facebook wuov bung oc. Yie mbuo cuotv Facebook bung yaac taux YouTube bung yaac cuotv nyei naaiv, ninh duqv mangc. Hnangv nor nqa'haav se tov fin-saeng tengx daux gaux oc, fin-saeng. Naaiv mbuo yaac buonc dienx taaih. Jangx dauh nqorngv mun nyei mbuox heuc nyungc oc. Nqorngv mun, goiv, goiv oc, zingh nyei goiv. Nqorngv mun goiv oc. Mbuo daux gaux maah. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz, bun yie mbuo duqv gapv zunv doic daaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Ih muonz duqv Ging-Sou nyei waac, yie dongh Saeng-Diex njaaux yie mbuo gorngv taux dongh Ziouv nyei waac se benx njang weic ziux mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, yie mbuo longc jienv jiex se yie mbuo ih hnoi benx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Yie mbuo longc jienv jiex mbuo nyei gorn-ndoqv se oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh yie mbuo, weic gunv goux yie mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv zangv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem seix zaangc, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx jienv meih guiv mbuo hoqc Ging-Sou jiex daaih ziangh ninh mouz deic jangv ndaauv camv nyei, yie mbuo haih jangx duqv maaih nyungc baav mbuo haih jangx duqv dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun mienh muoz. Ziouv aac, yie mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic mienh muoz. Tov Ziouv tengx jienv deix muonz maaih, yiem naaiv yaac maaih mienh muoz fiev nzaangc daaih orn hnyouv, maaih buang kuv waac. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Tov Ziouv ceix fuqv bun mienh muoz. Ziouv aac, yie mbuo aengx maaih qiemx zuqc dongh daux gaux weic se tov Ziouv tengx jienv maanv ninh benx butv sin sietv jiex daaih duqv 1 hnyangx. Tov Ziouv ganh tengx jienv zorc longx fai bun ninh lorz ndie nyanc haih tengx duqv ninh nyei baengc. Ziouv aac, aengx tov Ziouv tengx jienv zuangx yaac fih hnangv nyei. Ninh benx butv ga'sie mun, tov Ziouv tengx jienv nor zorc longx, bun ninh lorz ndie-sai mingh zaah fai lorz ndie nyanc tengx ninh ga'sie mun nyei baengc, bun ninh haih longx daaih, bun ninh maaih baengh orn. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv goiv ninh, ninh fih hnangv nyei ninh benx baengc se benx butv m'nqorngv mun. Ziouv aac, mv hiuv duqv butv m'nqorngv mun dongh wuov ninh maaih haaix nyungc baengc, butv hlaax butv juangv fai benx butv dongh ziex nyungc baengc dongh yiem dongh wuov buonv-sin nyei baengc. Tov Ziouv ganh hiuv duqv ninh sin zaangc maaih haaix nyungc baengc, Ziouv tengx zorc longx, bun ninh haih lorz duqv ndie nyanc daaih tengx duqv ninh nyei baengc, bun ninh longx henv daaih maaih qaqv. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh mbuo gapv zunv doic bun mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv nor dongh hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en yietc zungv mienh muoz, bun mbuo juangc jienv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv, bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yiem jienv norm baamh gen mbungh mbienv nyei baamh gen, Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh mienh muoz. Fin-saeng mv deix maaih dauh tov fin-saeng doqc dangh ndau wuov ninh gouv loc fiev daaih ndau wuov ninh fiev janx-zei waac oc, fiev janx-zei nzaangc. Laengz zingh oc. Zaux den laac Fuqv. Ninh nyei den se Fuqv. Ninh gorngv ninh butv naaic Ninh benx butv ba'dauh mun, ba'dauh mun. Mbuo tov mbuo tengx jienv ninh daux gaux weic ninh. Hnangv naaic se mbuo laengz zingh ninh gorngv mbuox mbuo liuz mbuo, mbuo maaih qangx liuz daaih mbuo aengx ga'lengc jeiv jangx jienv daux gaux weic ninh. Ninh benx butv wuov ba'dauh mun. Laengz zingh oc, laengz zingh. Daaih yie mbuo jangx jienv daux gaux, yie mbuo jangx jienv daux gaux mbuo. Mienh muoz, hnangv nor se ih muonz ziangh hoc se nzengc nzunc naaiv oc. Diex nor leiz-baaix hmz mbuo aengx duqv za'gengh mangc nqaai se diex nor leiz-baaix hmz oc duqv nyei. Diex nor leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Diex nor leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic. Se ih muonz se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv yaac lengc jeiv nyei bun ninh fin-saeng duqv mbiaangx Ging-Sou daaih orn hnyouv caux yie mbuo yietc zungv. Laengz zingh. Hnangv naaic se mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye oc. Tov ceix fuqv baengh orn nyei.